Khowai Baijalbari Don Bosco rwngnogo rem dogo pori tongnai bukhuk Mariam Debbarma, bini bupha Santosh Debbarma tei kami Nomonjoy Mungia kami RD block bai khopjak Champahawar PS ni sister hostel o tongwi pori tongo. Tini diboni jorao hostel o kebo kwrwi sani hostel o uklokni thaichuk buphango sak sakno kothok sori thwikha bo. Bini palsong rwngnokni phai bono nuk phaikha kotok sorjak khe. Logi logi no koktwma horjakha Baijalbari PS no. Yagulo police rok thangwi bini mang kwthwino karikha nukhungni bororokni bwskango no. Buma sawi khwna rwkha, phung diboni jorao hostel ni phone bai call khaikha tei bo sakha bumano kok saphuru bwkha sao hwnwi sahorkha bini bumano tei bono dati dati khe hostel ni naphaidi hwnwi bo sahorkha. Phiyaba paithago khai bini buma buphasong bini sajwkni mang kwthwi se nogo tlangna nangsio. Belai bwkha dukhu nangjak kablaikha hostel ni rwngswrwngnairok tei warden no khobwi public lukurok tei buma bupharokbo kha nangjakbaikha. Tabuk postmortem khaina bagwi Khowai morgue o bini mang kwthwi rohorjak. Patimungno twi tamo sakha Khowai SDPO tei bini ama nainaidi chini mangpili o. Ni saka ang. Hingkai bo tha ang class o da hapkha si do, ni sao bo ta nwnai. Hingkai bo bai kok sabai ka tongbai khe ang tai sao bo kok samani number bai tei kok khai di saka. Ka phurkha bo sao ano. Ma nwng tini phai de. Nwng tini phaiya kai nwng ano kwthang maya. Sao. O saja nwng ati ko ma ko. Nwng ati tang. Jadi no nini bithi twlang. Kujang nai rok nai, kujang nai rok nai. Sawi. Ati no sawi no. Ang call ka khai di khado. Ka bo tai call khai di jaga na. Ka ang pur kang khai jama hin khado. Samni number phone khai sai ma. Abo sabni number bai bo call khai. O motor maharam pur se phaso call khai ma kai do. Ka pha, ibro call khai kai bongni misni no. Nwng saboni number manwi, saboni phone manwi call khai. Nang haka. Nwng aswk bar bar call ta khai di. Nwng bwkha tei bwkha tangwi phaina hwnka nwng. Nang bono higa do. Hingkai saboni number bai nwng call khaika ba mo. Miss chosmani, ni sao. Hingkai ni miss chosma khe nono hiya do ba. Nang saka. Hingkai kono hiya. Hingkai di yong song. Thang tongo. Sari ko tinta di, khani ni yong song thanai, ni phano tunani. Sala song aro tuna phu, ni saka. Hingka aswk sawi no. Ang aswk call ta khai di, bar bar call ta khai di, na ang call ka khai di, oi, ang musu sei na, ang musu sei na thang ka sung ta. Ang bono kisa phano muti khe, ang ni wan sumaya. Miya school, miya de tun Miya tun di phayo. Tun phuru rogo thana musing ya rok, wngkha rok ati rok. Bo kunu ya, bo miya kunu ya, ayi ka bo do, tun di phanya kano, ang tongna musung ya, na ang bwkak no rok silo jagwi, tongo bo miya kunu ya, bin mana sungmang ni tongo, ang daram sarok ta. Hingka borok bai khasa khaino tong tong ma chwng dukan thanani. Hingka dukan thanani mani dukano twlang riya. Aro oro bel nekha belai tei mi songbai phano nang saya kon kwlangwi ang father songni room o habwi. Father naro father bai kok sawi akonwi se rojori rok bai akonwi ang twlangwi tei phirogwi thango. Hingke ang aphuru khe kunu ya kwchang kwchang nang ko miya bo phirok thang ta. Hingke phungo se iko ati hinwi sahoro. Ang bono kunu hibo hinya kisu bo ya. Ang boro tam hina tongsa. Bo class o pori? Class 6 o. Class 6 o. Boyos bwswk wngkha? 12 bosor. 12 bosor. Oro kebo abo hairok, buide khlaika ba phasiri bwtharka tamrok sanai nang abo hairok. Abo haile khaya, kunu no pha khaya, mi song bai kok saya, kon si ko tong tong, kunu ati rok kwrwi. Hwnkhe mane bo sasing rok de. Abo bo sasing na ati ke thangana, wansugwi koi rogo thangana. Nogo, nogo call khai phuru khe kunu lumo sao tongna muchung. Bua duno khe. Hwnkhe norok tun phai phuru khe bini bua rok sajagwi da tongmani. Nogo rogo thwinani abo hai khe rogo thang sasa. Kunu ati rogo thangya. Waisa phano bo ati rok hinwi buku pis pepla ya bini, tini khe bahai khe bo ati khe pepla thang kunu chongmani abo. O kuchuk saka tongnai, bo si sio ang sai maliya. Do bumung sakari, bukhukni bumung sakari kisa. Ani bumung Sukrani Debbarma. Bo kami kisa sakari, kami. Ramkrishna Para. Elaka hwnkhe wngkha Nomonjoy. Nomonjoy. Nini cherai rok khorok bwswk? Cherai ani chwla mono bwrwi okora, tei masa chwla kosto tongo. Abo khe class 2 o pori tongo, Bangla o. Bangla o. এটা একটা বাচ্চা মেয়ে, ও দেখলাম এসে যে ওই একটা গাছের মধ্যে she was hanging. It's a small girl, aged around 11 years old. She is a new admission taker in Don Bosco School. She used to study in the hostel. তো now investigation will be done. ইনভেস্টিগেশনের পরে আপনাদেরকে জানানো হবে।